Motor penjajo kemplang sekaligus penjago malem di Palembang lenget diembat maling. Pas kejadian, kunci motor korban tecantol di motor sehingga dengan mudahnyo pelaku ngembat motor korban. Dengan mudahnyo pelaku curanmor sikok ini, jero kondisi kunci kontak masih tecantol di motor, pelaku langsung gawak lari motor metik korban. Kejadian apes ini dialami Taufik, warga Jalan Mayor Ruslan, Lorong Muhammadiyah, Palembang, yang sehari-hari jajoke kemplang sekaligus penjago malem. Dijelaske korban, pas kejadian dirinyo ngaku kecapean abis jajoke kemplang, sehinggo pas balek ke rumah langsung tedo, idak sempet nyabut kunci motornyo. Pas dibangunke oleh wong tuonyo, diselik motornyo sudem dak ado lagi. Beneran aku tu posisi lagi capek, jadi kontak tu tinggal. Oh. Itu begitu datang, aku kan jualan kemplang. Jadi begitu datang ngambek kemplang, aku gantungke di sini. Langsung aku ngontrol keliling, habis keliling ke sini, main HP denget, ketidur. Tebangun-bangun wong tua aku banguni. "Mano motor, Beb?" Terkejut aku, nyingok helm lah di bawah. Ah, sudah hilang. Akibat kejadian tersebut, mak ini korban harus minjem motor adeknyo untuk beraktivitas sehari-hari, termasuk jajoke kemplang. Mulyadi, PAL TV. Keterangan, keterangan leasing motor ini hilang. Minta surat.